Asioma! Asioma! Yoruba, Yoruba. Gbàgbọ́. Ah, Asioma. Eyi ka eyi ka ma dudu ma. Ma ma nyaba wɔ ma jijɛ jujo. Ta mo ma kɔ. Ba ka nana mi bi yan. Ata wa. He shot you. Hey! Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Yabɔ nɔ. Ayi ka ma dudu ma. Ma jiji wɔ yɛrɛ ŋku yɛ ma. Agba ma wu yɛ. Jesus is Aka ma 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 Lord. yɛ kɔnɔ ko agba ma fɛ ko yɛ. Lɛkɛ ne wɔ. You what? Ayé mi tèmi bá Bɛbɛ mi. yi sɛ wɔ agba te le wɔ ŋua. Ɛyɛ ne ma ka. O tɔ wɔ gba te a. Awo mɛ ati mo. Mɛ gbɔ. Agbɔ wɔ kɔ yi te a. Mɛ gbɔ wɔ yi te. Yabɔ nɔ. Kayi xɔmɔ bibi la. Yabɔ nɔ. Kayi xɔmɔ bibi lɛ. Pako fɔ ŋɔ. Kote ŋɔ. Na pako. Na kote ŋɔ. Mɛ nyaba jɔmɔ le se ma. Jésù. Yabɔ nɔ. Mɛ gbɔ nɔ bɛ de. Ewɔ yɛ ne bi du agbadzi ɖeka gbe ɖeka enyo. Egba de. Yabɔ nɔ mɛ gbɔ wɔ kɔ yi te. Pako ŋɔ. Le yaƒe me. Teƒe yɛ ko fufu la ta yɛ, o wu wo gbogbo agbade ma. Kókó wo de ba. You can be prosecuted. Ko wo nu kami ni la. E, nyaƒenɔ, awo nyaƒenɔ nye wenyo. Nye me ka wɔ ɖeka sɔ. Jésù. Ee, kɛta, me dzi ɖe tsɔme, ewɔ ŋku wɔ, bɛ nu kɔtsɔ ƒe. Ayẹlẹ o, ìkọsí o. Ayẹ lórí kọ́dọ̀ kò yẹ ní mọ́. Ayé mi tèmi bá mi. Ìwọ làwọn ènìyàn ó sùn yẹ.